to'y tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apaggaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Arthur at taga Ilocos Sur, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakpay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Christopher Bargado, Charles Clyde, ken Tim Common, from Chari Bargado, tinangalasawan Amulong, Cagayan. Virgie Campus Coles ti Hong Kong, from Elizalde Coles. Shout out kada Alfie Bahian, Jasmine Rivera, Bernard, Juliet Sugitan, ken Joan Laseste. Amin na friends ko dita Hong Kong, ken Ribswan Nagilian La Union, from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Tulay family ti Santa Cecilia Aringay, katugangak dita San Juan East Aringay, kastamot ni bakat ko ken dagiti anak ko from Mark Aris Dulay ti Japan. Tibayan family ti Santa Barbara Pangasinan, da Jessica, Gina Lynn, Riza, Rochelle, lakay ko ani Lino Villafuerte, Princess LJ Ashton Canlita, from Priscilla Cabral ti Jeddah, Saudi Arabia. Rumbawa kan ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Happy birthday Marilyn Valdez ti Hong Kong.
Shout out kanibakat ko Marjorie Amansek kan dagiti ka-work ko dito'y Raperan San Miguel Bukay Abra from Rexmon Kalayuan. Shout out kada Hunter Yun, Nati Agustin, Milo Kedelin kan Alain Joy Tamang. Apong Carmelita Rico, Ambong Rico kan Apong Mersing Felizardo ti Mayantok Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Corpus family ti Rizal Santiago City Isabela kan manang ko dita UAE from Roland Corpus ti Kingdom of Saudi Arabia. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andes Jr. ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Gagayam ko dita Valenzuela, Dalinda Guzon, Vilma Acosta kan Perlita Acosta, Lorna Galiza, Tita Mona Lisa Calata kan amin dita Atlas Metal from Jenny Dawag ti May Kawayan, Bulacan. Angulwan family ti Kabatuan, Bueno family ti San Mateo, Feby Bueno, Inang Julie Angulwan, Uncle ko Adanoriel Ariel Noli kan James, JB Rizal from RJ Angulwan ti San Mateo, Isabela. Mundo Terrenal Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Arthur. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras siya amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamotan iti amin anaayat nga agdangdangag. Ilingad daklangan manang itinagan nga Arthur at taga Ilocos Sur. Ngam iti agdama kat addaak dito'y Canada. Nabaliwak batan ti amin anagan nga inaramat ko iti inak isalaysay. Tapno maprotektaran latta dagiti tao anairaman iti pakasaritaak. Saan ang mailibak, amay sa daytoy programa yu apagaayat mi apagpalpalabasan iti oras dito'y balasiw taaw. Tadaytoy ti kang ronaan amang up iti iliw mi, dita pagilyan tayo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag, kat namnamaak ang makaibati daytoy iti napatag nga adal. Ti amu ti kaadwan kat nasaya at ti adda akabibiyag dagiti adda iti balasiw taaw. Ngam ti kinapudno na, adulat tamot ti agrigrigat ken nakakaasi. Sapay la kumamanang tamapilimot na ito inak isalaysay, tapno mailawlawag ko anaimbag ti biyang ko, no apay anaibagak daytoy. Agyaman ak ta weekend manen. Makainanamot tanda tao iti nakaraoban no gapo iti inaldaw pa nagtrabaho. Masapol nagkagatak. Tapno adamot gunggunak anakadanon dito nagtrabaho. Sana bali, ta tunggal weekend. Makapag-relax sakmet. Ta makadupong ko dagiti gagayim ko a Pilipino ditoy. Nang runa dagiti agasawa nga agin ko iti pagnanaidak. Saan damot namin una arumrumar tunggal weekend. Takayat damot tagin na. Tinasayaat. Agdi ko sakit din. Sakto narumwar dito silid kong agluto iti kanak. Sigurado ang makagiddan kong tumanan amangan dagiti agasawa. Arthur. Good morning! Good morning matkata kayo. Weekend man itan. Isa makapagigiddan tayo manen amangan. Awan nga rod. Tungkal kasto lang mat ngamin nga da tayo dito'y balay. Langaro na kan ka, Arthur. Ta kanayon mat abisi ka iti trabaho. Wan nga tata. Masapol namin nga agsalukagak para iti pamilya. Kasta talaga dito'y balasiw taaw, Arthur.
Ti amo dagiti adday di Pilipinas kat nanamay ti biyag tayo ditoy. Ay, di dala mo ti rigat ti trabaho ditoy. Ngarad anana. Masayangan tayo ti oras na lumabas. Ti pagsayatan na lang. No, nagagat ka, saan ka maawanan iti trabaho? Gusto kito ko na, Barok. No nagagat ka dito, nalaka ka makaurnong. Kas kumaytar aramidam. Dala, agar mo sar tayo nga rodan. Sigurado ang mapansarakan ni Arthur dagiti gagayem na apaman ang makapagarmosar tayo. Ha? Husto ka di Arthur? Wan na. Kaya't kumuti makinin na storya kadakwada. Tapno makaaliwak sayak. Antay jayan ni Tom. Kunak no siya pailang tim muna si mangpot niyam adamat gaya man dita. Arthur! Uy, na yung bagdadakan! Huh? Itayak pa dito. Kunak no saan kan no umay. Sa dino ngay tayo dagiti daduma. Nag-text kanyak ni Ron. Mapantayo ka no iti pagigyanan na. Ijay tayo ka no lagang nagbanding. Kastaya. Wan, agdiretso ka no ijayan dagiti daduma. Isa nga inuray ka tag, gidanta naman pa ni Jay. O sige nga rad, tapno makaado tayo. Trabaho man nga minan intan bigat. Masapol nga, relax tayo matita. Sige nga Rod, mapantan. Nanadaw ka mo't anagawid, Art. Medyo naimaasan mi tinag-iistorya kadagiti gagayam ko nana. Di mi mo't napuutan ng ti oras Nalhatang mo't gaya man. Amoy mo't nga minan diti Canada. Nalawag pa ilaan nga oray 9:00 ni tirabi. Ay, sa bagay, kankar ba nga mo't ket diti agaliwak say barok? Saan apasig at trabaho? Wan nga rod nana. Trabaho tuman ng tinto na rin tapno damay pauit iti Pilipinas. Ay, wan ngam panunutan mo't tibagim. Agurnong kamot. Saan mo ngay patulod amin a pagbanbanugam ditoy? Wan nana, namnamaan nyo dayta. Ket agyaman aklaunay kada kayo. Kaslaak na daan iti pamilya. Gapo iti panagnaid ko diti balayo. Ashley ti umawawag. Hello, Ashley. Hello, Art? Apay nga lang nga sinong batang ti awak ko. Itay pa nga awagan ka. Pasensya ka, Ashley. Nagbabanding kami ngamin kadagiti gagayim ko itay. Iti pag nanay dan ti may sa agayim mi tinapanan mi. Nakasilent ngamin ti telepono ko itay. Apay nga naman sapol nga i-silent mo. Di mo kaya tamaamwa ka napan ka manan nagpasya? Saan mat nga iti kasta, Ashley? Amo mo tatunggal weekend lang nga kikita kami. Tapno makarelax mat basit. Anya ti amok, no da babae ang kakadwayo. Kamano nga surisog ka mat dita. Apay ngamin akas na ti pampanunutom aya. Saan kanto nga isukat? Nagkariyak mo't kan ka, saan ka di? Ken agor-ornong ta, saan aya? Isong da pau-pauitan ka tapno makaurnong ka mat dita. Wen, talagang agor-urnungak ditoy ta isumot ti saritaan ta. Isaasaan ka agpampanunot iti madi. Awan tar aramidak adakas ditoy. Kan may sa, tunggal weekend laeng amapan ko sarsarakan dagiti gagayem ko.
Butas ti kasasaad ko dito'y Canada manang Emmy. Nang rugila ang ti Kalbaryo, idi nakirelasyon na. LDR kami ka ni Ashley. Nga manipod nakirelasyon na kankwana, nagbalinak akasla remote control. Tauray agin na dayo kami iti partner ko, kontrolado na ti amin. Naka-video call kami manipod pan naturog ko, aging ga iti makariingak. Uray adak iti trabaho, kayat na ti maki-video call kanyak, tapno makita na kano, no asino dagiti makasarsaritak iti ayan ti trabaho. Maiparit ang makisarita ak iti sabali a babae, nga isumot ti aramidak, tapno maliklikak kano ti sulisog. Ididamo, okay lang kanyak manang. Taamok aday jay tiwagas ti panangipariknana, no kasanuak kapatagkan kwa na. A concern kanyak ti kaayan ayat ko. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a set up me, uray agin na dayo kami manang. 2 atawan nga inananusak ti kasjay nga aramiden na. Aging ga idikimaro, kat iparit na matan, ultimo ti ipapan ko iti ayan dagiti gagayam ko, tunggal weekend nga awan trabaho. Video call mo na ni Ashley. Amo na ngamin nga wan trabaho kita ta weekend. Anya nga taman na iti ibagana. Hello Ashley. Apay, anya ter aramidam. Apay nga itakala nga sumungbat. Kalkalpas ko lang amin na nagdigos. Nagsapa ka na nagdigos. Apay, rumor ka? Day off mo itasa na ya. Amo mo tatunggal weekend lang nga mapan ko sarakan dagiti kagayim ko. Tapno makarelax sakmet, kalpasan ti makalawas at trabaho. Apay, saan ka makarelax dita? May mayat pay dita ata makaturog ka. Di na ka inanakapay. Sa bali lang mo tiya dakadwak mag-relax Ashley. Di ko nang kit di. Ada babae akadwayo. Ha? Mga ano iso ti kayat mo akasarsarita. Unay ka mo tin Ashley. Kanahin mo't anak ka monitor ka. Awan ti madingar aramidag. Ipanat matang narod. Saan kan arumwar, kadatalaangan ti agsarsarita. Apay, di na kayat ang makasarita itinabayag. Apay ka din na saan? Kan sa anak pa nagarmusar. Ta saritaan mi ngamin, nga ijay kami narwar nga ag-breakfast kadagiti kagayam ko. Agpa-deliver ka laangan, tabantayan ka amangan. Kaya't ko asiguraduan, adi mo mabaybay ang tipanangan mo. Diyak kaya't nagsakit ka, ta isupay agastusan ti pagpaagas mo. Kan awan mga sikaso kan kadita. Sige nga Rod, no isuti ko nam. Kan dita kan room mo amangan ha. Saan ka na makilanglang kadagiti akin ko iti pagigyanam. Ni, apay nga pati dayta ka ti parit mon. Basta, dita kan amangan. Ala, agpa-deliver kan iti kanam, tabantayan ka amangan. Ay, sige nga Rod, agpa-deliver aklangan. Kasla jak na si putan ni Arthur arimwari ti silid na bakit? Uray siyak, awan mo diti kusina itay umayak agluto. Sigod mo't nga umununapay nga bisak diti kusina no kastoy a weekend. Wan nga rod, kan makilanglang lang kadata amangan, tunggal adda dito'y balay. Anya nga ta tinapasamak. Ang mga numadimatirik na naiso nga, agpupupok iti silid na. Ay, hadyak man amo lakay. Ang tinasaya at mapan kumantok-token. Ang mga noon niya matan ti mapaspasama kan kwa na. Ay, nasaysaya at pay.
Tapno ba sigurado ta nga awan madi ang napasama ken ko ana? Kunak-nuan niyan, napasama kan ka, Arthur. Agmalmalam kami na di ka reward nito sa lad mo. Ano nangal ka ka din? Nalpasan tata. Nakaturog kayo pa ngamin iti simbang patimpay deliver ko makan. Sumo talaga yung masaan ka, nakilanglang ka ta kami anangan. Madanagan pa ikitin ni Mrs. ko, kapo iti mapaspasama kan ka. Kuha ngamin tata. Kaya't ko tagi na ng agmalmalam sa ajak remremuar. Itaman pa, di ka napansinarak, dagiti gagayam mo, Arthur. Sigod mo na ano kasto yung weekend kat agbabanding kayo, sana ya. Hinton maminsan ton tata. Sigurado mas taaw dalo apay di ka napansinarak ida. Ibagak tulat na hinton bigat. Nakikita kami di pagtrab-trabahuan mi. Malangarot. Pasensya ka no na istorbo ka, Barok. At ang sapay, kabid-video call mo. Ni Ashley Deje tata. Di kayan ayat ko. Kastaya. Sige nga ron. Ituloy yun ti agsarsarita. Uwan tata. Agyaman ak unay iti concern nyo. Saan ka nagpakita ka da ka medical man, Pards? Ganda ka ngam di ka pa'y sumungbat. Kasanama kasong bata kat nagsapa nag-video call ni Ashley. Di kaya nayat mo? Uwan Tom. Agsukatak ko man tapno mapana ko na di pagsasarakan tayo. Ngami mawagkit din. E din baga karumwarak, imparit na. Di nak pinalubusan. So, jakon nakaruwar. Unay mo tanda dyan, Obiam. LDR kayo lang arudan. Igam na pa'y titangad mo. Di ka pa'y maramid, di kaya't mo aramidan. Wan nga rod. Tunggal weekend lang nga makaaliwak sa idatao, iparit na pailang mo. Dahil tati pagmadyan ti video call, tamakit kita na ka. Amo na ti aramidam, kanti ayan mo. Diyak lang arudan totopan. Tapno saan kami nga agapa. Oray masurusuro na ko na yan. Tugngara mga minmadsag paminsan, Arthur. Narigat mo't na puro trabaho latantin into na ram. Diyak pa ingarod na kaluton, na pinag-deliver na klaangan iti kanag. Agmalmalum da jay Ken mais binantayan nakit din, tapno sigurado ka na ajak rumwar. Ay, una yun ti kasasaad mo, Pards. Madanagan pa ikit din adag iti agasawang agtagi ko iti pagnanay dak. Imbagarop na naan yan tinapasamak kanyak, tas anak ka na rimrimwar iti silid ko. Amang Pards, at damot lakan ka, no itulok mo ka na yun nakastadyar aramidan tinobyam. Sikat ikakasi, no surutom amin na kayat na mapasamak. Nagtultuloy nga ron, tikas day nga aramid tinobyak manang Emmy. Aging ga iti jakon nakapagtapal kat tinutupakon. Every weekend kami nga agapa manang, tatalaga ano weekend, kaya't kumot ti agrelax. Makadupong ko dagiti gagayam ko, ta day off mi kat nga rod. Amin ang nakasanayak nga aramidan manang kat iparit nan. Ti kayat na, mapanak mangan ijarwar, wano agpa-deliver aklaangan,
kayat na nga agpupupukaklaangan iti silid ko. Mas daw at talagang ti landlord ko, tadyak pa'y kano kasarsarita idan. Uray dagiti gagayem ko, makagura da pa yan kanyak, gaputa itultulok ko kanulatan ti kayat ti nobyak. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a set up mi manang, agingga nga iti naminsan, gaputa daaklatan iti silid ko, adda na sarakak iti social media amakun ko na apagliwliwaan. Tay online sabong manang. Ket ditan tinangrugyan ti kalbaryo ti biyag ko. Tain-inot a naigumunak iti dayta akita ti sugal. Makunak a nasaya at ti biyag ko, idijak pa'y nasumok dayta asugal, ta makaipatpatuludak matlatakan ni Ashley iti para iti pagkasapulan na, kan adapay maururnong na. Naglabas ti aldaw nga online sabong latan ti in-into narek tunggal saan kami nga agsarsarita kan ni Ashley. Tidakas na, uray madama ti trabahok, sigilat ta ti panagon online sabong ko. Agingga idi agbalawak manang, si uutang akmat gayaman. Tom, mabalin ka diti. Umutang ka. No, ada kawadwada ma. Apay, Pards, anan mong ti kurta? Kinapod no na, Pards. Manipod na sumok ko ti online sabong. Nakautang ako niti gasot-gasot aribo iti agent ko. Anya? Masapol ang mabayadak day jay, Tom. Apay namin anay gumon kay ti kasta. Sugal day ta, Pards. Awan na saya at naitdan kan ka day ta, bisyo. Ay, Kasi tinakunamon, nailumlum ka ni ti utang. isong araw ti baybayada ka binulan tunggal agsweldo ak. Ang kurang lata. Jakpain makaipawpawit ka ni Ashley. Sigurado ang mas dao mo tanday jay. Narigat day ta sinarak mo, Pards. Uray ka sa no ti aramidam ngagtrabaho. Numapan mo't ti utang. Awan pagmamaayan ti panagsakripisyam di ti abroad. Sardangam day tan anasumok mo, Pards. Pards, Sige, pabuludan ka. Tapno makisayan ti utang mo. Katsapay ko mata makapagpanunot ka. Sakbay amala daw ti amin. pasensya kayo no, na-delay ti bayad ko iti abang ita. Mas daawak nga rod kan ka, Art. Saan ka matakas taasigod? Anya launay ayat ti mapaspasamak kan ka. Napaliw mi pay atong galanda ka diti balay. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Anya launay ayat ti aramidam dita. Kinapod no na nana. Nagdagsan ti parikot ko. Nakautang ak iti dakkalagatan. Kan nairamraman pa yun dyan na ipundar ko alugan na pinagbayad ko ito utang ko. Isu, ba't lagaya madyakon makitkita tilugan mo? Kasla ka kakaasi ang magmag na mapanagkumkumyot. Apaya na pasamak na ita. Nasumok ko ngamin ti online sabong nana. Maging gay ti Jaco na pupuutan, anay gumon ako ni ti dayta asugal. Kalpasan na. Naputak lang na nakautang akpay ni tinagdak kalagatad. Ultimo gagayim ko. Naututangak pa idan. Ay, por Diyos. Apay ang nasumok mo ti sughal. Dinadail mo ti biyag mo gapo iti dayta abisyom. Agbabawi akman ngam napasama kan ti amin nana. Nangam sa nabali.
Tay ka gumakasanton ang madelay ti bayad ko iti abang ko kada kayo. Pasensyahan dak payla kumaita, nana. Talagang aura niya taramidag. Marigatan ako namang bayad kadag itinaut-utang ko gapo iti sugal. Noapay mat ngamin Anay gumunak iti dayta nga online sabaw. Kasapulak ti tulong na Ashley. Ipundok ko na tinapasama kanya dito Amok kada maitad na. Tadamot na or-ornong na kadagatimpat patulog ko kung kuha na kwarta. Kan may sa, patsaka mas daw day jayan. Napayadyak makaipatpatulod kan kuha na nakas itisigod na aramida. Awagak na Ashley. Tagkid dawak kan kuha na ititulong. Hello, Ashley. Itaman pa yung sikati mo na nga imawag kanya. At ngamin napatag nga ibagakan ka. Napayagan nga urayat na ita nga ibagam. Mas naawak namin. Nagpaliw ka mantan. Saan ka nakasitisigod? At ka di problema? Dahil tatiga po na nakapag nga imawag ka, Ashley. Kaya't ko kumatagkid daw kun kay titulong. Anya tulong? Anya di problema tita? Nakautang ak dito Katnas ka na mabayadak. Itala nga ipudnok ka dito Naigo mo na kiti online sabong. Iso nakautang ak kiti nagdakkalagatad. Iso madlagayam. Tunggal awagan ka uray weekend. Kanayon nga ibagam nga anda aramidan. Agsugsugal ka madgayam. Uray bagbagam adi ka rumrumar. Anda ka madgayam dita silid mo nga agsugsugal. Pasensya ka lang man, Ashley. No mabalin. Buludag kumapela ang ginaornong mo. Babain ka dagit impat patulod ko kan ka akwarta. Awan tinam na maam maitulong ko kan kano dayta tigapuna. Sinarat mo dayta. Isa makamu ka amang sulbar iti problema. Pangasim ko mga Ashley. Ora isublik tumot lang. Ag double jabak. Tapno daras ko ang mabayatan dagiti utang ko. Pasensya ka na Arthur. Namjak ipalubos. Amasayang ti inururnong ko. Babaan iti impat patulod mo. Tapno pagpayad mo lang iti na utang mo. Gapu iti bagbagam nga online sabong. Sinarat mo dayta. Iso nga agiremedyo ka nga rodita. Di mo namnamaan ti impaurnong mo kanya. Taadan na kaisang ratan day di akwarta. Sige nga Rod no kasta ti desisyon mo. Pasensya ka lang man. Kan pakawanan na kiti na aramid ko. Bye. Anyat. No pananutan na naimbag. Kwartak mo di bulbulodok ka ni Ashley. Ang sa bagay. Adamot kat di punto na No pananutan na naimbag. Oray siyak pa itinang ipawpawit kan kuha na. Iso nakaornong. Isulat ti makunang agtagi kuha tainanadan na ti kwarta ngayon patbatulod ko kun kuha na. Nasa apol nagbalina ka na tibkar. Puno na jimbaga na Ashley. Sinarak ko dahito apare ko. Rumbang lang arod asyak mo't lang timang sulbar iti amin.
Pulos adinak tinulungan wenno pinabuludan ni Ashley iti daydi akan nito manang Emmy. Nga uray nagtaod motla kanyak ti kwarta na urnong na abulbuludak. Adamot ket di punto na ket dayta tiing kagumaak nga inawat. Aklunek anarigatanak anang liklik iti nasumok ko abisyo, anakailumlumak iti utang, ngam ing kagumaak a kinontrol ti pannakaadik ko. Agingga iti naisardeng dayta akita asugal iti online, iti jakon inam mo arason. Di talaeng anarugyak, kan inot ko anaiwakas dagiti utang ko. Saan mo't apa nagparamag, ngam gapumot laeng iti kinasalukag ko nga agtrabaho, nakaaonak manipod iti pannakailibsong ko iti gayong-gayong. Kat nagsubli ti sigod akasasaad ko, tamakabaybayad akon iti husto nga oras wenno aldaw iti abang ko, ken maipatpatuludak manen iti kwarta ni Ashley. Nang rugimetten anang ipundar iti gamit na, ken nangalapayan iti apartment akabukbukudan na apag nanaedan na. Agyaman iti panangiyornosyo iti surat ko manang, ket adanto pay sabali apakasaritaak nga ipatulod ko, apaman amang ngagak daytoy padas ko. Toy pagayam mo, Arthur. Pagayam ko nga Arthur, pudno ti kunam, anapnoan iti nabalitokan nga adal ti padas mo, nang runa kadagiti adda iti sabali apagilyan, amaigumon iti bisyo, apakaluslus-tayan met tinagbanno ganda. Awan ti itden anasaya at ti sugal pagayam ko, wenno ti uray anya pay akita ti dakes abisyo. Ulitek, dakes abisyo. Tadamot ngamin dagitay agbisyo iti nagastos, ngam saan mo't ama ko na adakes. Nang runa, dagitay agbusbos iti dakkel agatad, para iti salunat, wenno para iti langada. Tauray makunaman ang nagastos dayta, mangipaaymet iti pagimbagan, ken pannakapnet para kadakwada. Naimbaglaengan ta nakapagpanunot ka, ket nagsardeng tinakaigumunam as ugal. Adumetten tinadamdamag mi ana ilumlum iti utang, naperdi ti pamilyada, gapu iti dayta abisyo, di taman balasiw taaw, wenno ditoy Pilipinas. Sapay kumata babaan iti nangaganda padas mo, agpaay dayta apagpanunutan kadakwada, tapno saan da aserken ti anyaman a klase ti dakes abisyo, taawan tinasaya at nga itden dayta kadakwada. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan, kan pandubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyang. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay.
Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan areden at tagapangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Malilin family ti sitio Kamasi Divisoria, Tumawini, Isabela, from Gigi Malilin. Manang Elma, Nanang Rupin, Auntie Kikay, Manang Olive, kan abirat ko ani Virgie, ti Bagong Bayan, Cagayan, from Perpetua, Balasbas. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, kastamat da Alma, Canjeline, Tipindangan, 2nd, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Lakay ko ani Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Galang Mansano kan Gakutan family ti Candon City, Ilocos Sur, kan happy birthday kan ni Denmark Galang. Shout out kada Gracious Miel, Mila Bausa, Medi Tigno, Geraldine Larocco, Elma Lau kan Bernadette Saavedra. Santua kan Viloria family di Taramon Isabela, kan Abanilla family ti Alacapan Cagayan, from Kazi. Belated happy birthday ka ni mother ko, from Gigi Bagangaw. Belated happy birthday to my hubby Carlo Artiga, from Sweet Mom AJ Artiga of Macau. Advance happy birthday iti apu ko mi ani Davion Klein Cristobal, from Tatay Mirno and Nanay Delia Cristobal diti Valenzuela City. Gerald Tunak, Tatang Amor kananang Remy Tunak ti Palas Vintar, Ilocos Norte, from Ruby Janang ti Aquamarine, Hong Kong. Villanueva kan Castro family ti California, USA, from Ferdinand Villanueva ti San Juan, Quezon, Isabela. Belated happy birthday
birthday kadagiti kapamilyak adainang Lina, Ruel, ken Potpot Tabliago, John Ray Acero, ken anak ko ani Irvin Tabliago, from Leslie Tabliago. Lumboy family ti Ribswan Nagilian La Union, ken friends ko dita Hong Kong ken Macau, from Brian Ebrahim Lumboy ti Vancouver, Canada. Jim Lawrence Marcos Lorenzo, Remy Malana ti Bantay Solana, kakabsat ko ada Kid Milo, Kidlin Milo Banyaga, Humble Banyaga, Ann Ubinya, ken Doming Duca, Madeline Milo, ti Connor Apayao, from Kedilin Milo. Do or Die Troopers, ti 17th Infantry Battalion, Delta Company, Isoda, CAA Ogalino, CAA Ballesteros, CAA Baligod, CAA Julian, CAA Kayumba, CAA Vidad, CAA Orpilia, CAA Felipe, from Binarao, Pablo. Shout out kada Lenny Alejo, Juliet Sugitan, Nelia Limon, Melanie Rumbawa, Jasmine Rivera, ken Homer Alamo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Reden. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan itinagan a Reden at taga Pangasinan. Agmay may saak nga anak, ken ulila akon iti ama. Ubingak pa'y idipimusay day di tatang ko, iso aninanang tinangisakad iti panagbiag mi, agraman ti panagadal ko. Adabasit atalon mi asuksukayan ti pangamaet, nga iso ti pangalalaan ni nanang iti para gastos na iti probinsya mi. Malaksid iti ipatpatulod ko, tanakabiro kak iti trabaho iti Bulacan. May saak a factory worker iti Bulacan manang. Tano na sayod ti amin, rugyak man ti agsalaysay, idi addaak pay laeng ijay Bulacan nga agtrab-trabaho. Itay ka kadipay. Pasensya ka na. Medyo naladawak kami na naggapoy di factory. Okay laang. Nagpaitulodak namin nandito iti driver. Nalpas ko matadaras yung lakad ko. Sigurado na bang pannog kan? Tay-tay pa'y bigat ni awan kay di opisina yo. Si Katerombang adamagak no nabannog ka. Amo ka narigat ti trabaho yu itataado ti orders iti factory. Mia, nerwam ako niti trabaho. Okay aklan. Saan na ka nabannog? Nang rona pa ita, nakita kan. Sika talaga. Madanagan na kamin kan kanunad duma. Nang rona ka, di kamat nga rod maasitgan, no data iji factory. Narigatan Mia. Ang mga nada makadlaw ka data, kat idanan da kan di papam. Sigurado nga agungot day jay. Kasladyak maibtura ng tikas doya sitwasyon ta. Nagrigat. Kaya't ko amaamuan ti amin at tao, anobyo ka. Saan ka kadi ama-amak? Ang mga nanda ti makunadakan ka, no maamuan dati may papan ka data. May saak lang agagangay at trabahador iti factory yo. Idinto ta anak nakatagtagi ko ha. Di ka kadi mabain. Anya ko matipagbainak. Ay ayatan ka unay-unay Reden. Kat nakasagana ak amang ilaban iti ayan-ayat ta. Agyaman ak unay Mia. Awan ti karkarit ko, no di ti kinapudnokan ka. Oray siguro saan kang anak ti boss ko, ayatan kalata. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Mia. Amok na ita Reden. Iso nga anyaman ti mapasamak. Ikarik asaan ka apanawan. Saan ka atalikodan. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Sikawan sa balitika.
Saan ka mater na nagawid iya? Pasensya kayon, Papa. Nagadungaminti na si Kaso kitiruar. Sana bale, tanalpas ko mataminan. Kulaklakit din no napan ka nakidate. Sino ko kadate ko, Papa? Oh, come on. Anyala tamog no adamatan. Espesyal di ta pusom iha. Amok nga do, nagita anak ti negosyante akas kanyak ngagdat-daton kan ka. Apay, awan ka di pa iti nagustuam ka dakwada iha. Awan, Papa. Kayat ko, no makinobyo di talagang ay ayata kan kap-kap na kak. Ken masapol akas matlaka na tayo ti estado na iti biyag miya. Diyan na ti mga maton iti negosyo. Ta sigurado asikat ang tawid iti paktorya tayo. Papa? Siksikalangan tada dito Pilipinas, iha. Laglagay pom data. Napintasan ti biyag dagiti kakabsat mo, di balasyo tao. Kaya't ko akas matla ko makadakwada ti agbali na kinasaya at to ti biyag mo. Di kayagdanag, Papa. Amok ter aramidak. Kanjak itulok nga agbalin to ang miserable ti biyag ko. Rumbang laang miya. Kagpalasan tapno makain na nakamatan. Tandi, adalam o na yan, terabe. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Nasayaan mo anak ko. Si Kangay, ang mga numasubsobra ang matandang trabaho. Saan, Nanang? Okay ak dito eh. Amok dirigat ang trabaho iti paktorya anak ko. Anadamday tabagim, narigat ang sakit ka. Sapay ang may saka di tabulakan. Didak ka di pa kadanagan, Nanang. Aywan gayam. Naalayo ka din dyan patulog ka kwartayo? Word, anak ko. Apay ngamin nga agi patulod ka pay laeng, katandabot ar-aramat ditoy. Mayat ti apit na uncle mo, kung naitsempo ang mayat pa'y ti presyo, iso ang naragsak ni uncle mo, anak ko. Nasayat mo't nerno kasta, Nanang. Imbagayo nga anusan na atalunan day ta na ibati kada tayo day di tatang alute. Uwan, anak ko. Dakkel at tulong kadakwada ti panang sukay na itidaga tayo. Ay huwin gayam, kaano ngay mo't nagbakasyon ka manad? Mabiitan, Nanang. Ado lang amin unay ti trabaho mita di paktorya. Isadyak pa'y makaawid. Nalaga road basta ang nadamtabagim, anak ko. Oray da kayo mo't Nanang, aganad kayo dita. Di kay papaanawa ka ni kasinsin ani. Idarom na mo't lakanyak no papaanawa kayo. Ay, saan, anak ko? Nasayat mo't nga rod no kasta. Alang nga rod din, Nanang. Umawag ak tumanan. Bye! Apay akin lahat na napanunot mo agpasyarta dito parke, Mia. Awan, basta mailiwak lang kan ka. Kasta nga tangag paiso. Amuklatan no kasta tijar mo. Ada kayat mo nga ibaga. Talagang adare din. Konakon kat. Apay, anya ti kayat mo nga ibaga kanyak. Amangan ngamin no saan ka nga umanugot. Apay kumaasaan? No, lakit di saan mo apakadaksan? Reden, kayat ko amaam-am mo ni nanang mo. Ha? Kayat ko ti mapan iji lugaryo. Anya?
Sigurado kami, ha? Ang mga numaklaat ka no dumtang ka ijay. Saan kami abak ng akas kada kayo? Saan natakil ti balay mi? Saan mo taday jay ti gagaraak? Kaya't ko ayam amuna kon kaninanang mo. Kaya't ko makita ti lugar yu. Sige, no dito ti kunam. Basta makawayata, mapantay ti lugar mi. Agpaiso? O sige, kaya't ko amaam-am mo dagiti agbalin to a kapamilya nang runa ni nanang mo. May saak nga agnanaed iji Bulacan nga ayan ti trabahok manang Emmy. Nabati ngamin ni nanang iji lugar mi. Pasaray binulan nga agawidak tapno amwak met ti kasasaad na. Tanlo atawanan nga agtrab-trabaho ak iti factory ako kwa damiya akaayan ayat ko. Limod pay laang ti relasyon mi manang. Taamok asaan nga umanugot ti amana. Akas kanyak laang agagangay at trabahador da ti agbalin akaayan ayat ni Mia. Nasingpet ni Mia manang. Saan akas kadagiti daddo mga anak ti baknang. Iso nga amin at trabahador da kat kay kayat da ni Mia. Jakmat ni namna mga ayatan nakmat ni Mia. Taado dagiti agdatdaton kankwana nga anak matlaang tinegosyante akas iti amana. Nagasatak ko nak itinakam kumanang. Ngam itilikodan na, adamot panagamak amarikriknak, taadayuak ama idilig kadakwada. Ngam ti maipanakkel ko laeng, kat ti kinapudnok kankwana, asaan at ti kinabaknang dati al-almanek. Gaputa kinid daw ti kaayan ayat ko ama-am muna ti inak, ingkuyog ko nga rod iti panagawid ko, iti lugar mi. Nanang! Si kabot gayam day ta anak ko. Damot gayam kaduam. O nanang, Naimbag nga aldaw yun, nana. Agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos balasang ko. Reden anak ko. Sino ka di na ito'y nakapimpintas abalasang. iso ni Mia nanang. Kaayan-ayat ko. Damot gayam kaayan-ayat mo, anak ko. Umay kayo. Dumanon tayo di tabalay, tapno makainan na kayo. Amo ka na banog kayo iti biyahe. Umay kayo, anak ko. Naimbagmahan ta nakaumay ka dito inano mo apagtaengan may balasang ko. Nana? Kinapudno na nanang. Nabayagin ni ibagbagan ni Mia, ayam amu kayo kunkwana. Iso ngay tatanadaan kami ti gundaway, imay kami na. Pasensya kayo no, naistorbo kayo, nana. Ay, saan balasang ko? Maragsakan na makamamukan ka. Ang maguray kayo.
Akin kotse nga itinagluganan niyo. Kotse ni Mia, nanang. Kung nakagbus kami langan ngam, di namot ngamin kayat. Ha? Nukasta, bak nang kayo balasang ko. Ay nakababain kan ka. Nana? Kinapudno na, nanang. Ni Mia ket anak takin ko iti faktorya pagtrabtrabahwak. Anya, naimbag man ta na gusto am ti anak ko balasang ko. Saan ka biabak nang kas makita mat? Adayo ti estado ti biyag me kada kayo. Agpapada ti tao, nana. Saan ati kinabak nang ti importante? No di kat ti kinasaya at ti tao. Amo ka din dagiti naganak mo, ti maipapan kada kayo ni Reden. Ha? Nanang. Amoklatan, ti kayat asawan ti saan nyo apan ang sungbat, iti saludsud ko. Ay ayatak ni Reden, nana. Nakasagana ak amang ilaban, iti ayan ayat mi. Mia. Agyaman ak balasang ko. Nga masapul nga agbalin kayo anatibker. Ta itikas ta sitwasyon nyo. Saan na pa nang butbuteng. Ngampatsyak nga agkakanat apan nubok ti sumangbay kada kayo. Nakaturog ka din ni Mia, anak ko. Nanang. Pasensya kayo no kalati yung umay mi, ha? Anak ko, sigurado ka kade iti sinarag mo. Anya ti kayo asawan, nanang. Ti ba ipapan ka na kayo ka ni Mia? Amo ka saan nga ambo dagiti dadakkel na ti maipapan ka na kayo. Kinapudno na, nanang. Talaga alimod pa lang ti relasyon mi. Jacket ang maamuan ni Papa na ti may papan kada kami. Gapota amom asaan nga umanugot kasta ka day. Ay, madanagan anak ko. Amangan no pa kaisagmakam day taasin narag mo. Kas nang nagyumot nga imbaga ni Mia, nanang. Nakasagana amang ilaban itayan ayat mi. No kas pangarigan maamuan ni Papa na. Adaak ditan anak ko. Ngam narigat. Baknang da. Sigurado na impluensyada. Amo ka din na kami baybayan ti Diyos, nanang. Alagarod Basta aganad kayo akan ayon, Reden. Nasaya ta simbang putkan, Mia. Nagkapwap. Napan kami iti lugar ti may sa agayem ko, Papa. Lugar ti gayem mo? Wano lugar ti mamirmiraot akayan ayat mo? Ha? Papa? Makita mo. Nakalat ka. Di mo ninamnamatin sawang ko. Papa? Di kan makapaglibak. Amo kon ti amin. Nabayang gaya mo nalukulukwan da. Isumat lagayam ngawan ti magustuam kadagiti agar aram kan ka. Gaputan na kirelasyon kay ti may sa trabador tayo iti faktorya. Papa, pakawanandak, ngam ay ayatak ni Reden. Anya klase abiyag ti may paikan kaday jaya lalaki? Naimbag pa'y dagiti agar aram kan ka nga anak dagiti padak ka negosyante na may paayan da kay tinasaliwan-wan na panagbiag. Sana kasi ti dayja trabahador? Anya kumatikar-karit na, abem? Ti kinasayaat na tao, Papa. Pudno marigrigat na laang.
Ngam isuda dagiti klase ti tao asaan ama nagpamarang. Simple dala ang agbibiyag, Papa. Italaang dayta, ngam saan ton, tanam naman dan ti matawid mo kinabaknang manipod kanya. Di mo ka di mapanunot at kinabaknang mula ang tal almanan da dya lalaki. Ha, agalwad da dya tao. Pangaasiyo, tadiyo dangdangran ni Reden, Papa. Ay ayat at unay, kat awan ti mabalin amang lapod kanya. Sino nga dito ang agtuk-tuk-tuk? Dis oras ang terabi. Mabit lang! Reden? Mia, anya tar aramidam dito eh. Dis oras ang terabi. Ala, sumar ka. Anya tinapasamak? Reden, naamuanan ni Papa ti maipanggap ka data. Kasta unay apong tutna. Anya? Ang mapay nga rin nga daka dito eh. Diyak kayat na iyadayunakan ka. Amok ti plan-plano ni Papa. Ipanak iti ayan dagiti kakabsat ko ijabalasiw taaw. Diyak kayat ang mapasamak da ita. Anya nga rin aramidan ta ita? Pumanaw tan dito eh. Sigurado nga ikatan na kamutan iti trabaho. Agawid tan iti lugaryo. Anya? Sigurado ka? Amangan numakmaklat ka lang, Mia. Amom na anya akita ti biyag ti sangbayam iti lugar mi. Awanan ti adupay asa Reden. Agrobwat kan, taagbiyahetan itamot laeng amapan iti lugaryo. Pangaasim. Madadaan ka mang talikod iti nanamay a panagbiag mo? Awan anyaman na kanyak. Kabailak at talikodan ti amin. Basta kadwa ka. Diyak kayat ngagsinata Reden. Isa pa nga asim. Saanan arumbang amadan mo na natatilawag diti boarding house mo. Pumanaw tan itamot laeng. Maamak ni Mia apag sinaan na kami ti amana manang Emmy, nagtalaw iti balayda kat nagawid kami iti lugar mi. Kasta unay ti panakaklaat ni Nanang ngam awanen tinaaramidan na. Manipod nga rod idin, nagdan na kami akas agasawa ka ni Mia. Nagtrabaho akmutten iti talon mi. Naragsak kami manang, ngam amok amarigrigatan ni Mia iti klase ti panagbiag mi, tama iso pa di unay iti namay at tinalikodan na iti poder ti amana. Manipod din, saanan ang nagpakpakita pay ni Mia iti lugar da. Padpadamagan laangan ti may sa agayem na, maipapan kan ni Papana. Uray makitkitak amaragsakan ni Mia iti danak, makitkitak nga addadagiti kanito ang maimaymayang kan nakaununag ti pampanunutan na. Agingga nga iti maysa arabii.
Pwede ka pa ilang maturog, Mia. Rabiin. Diyak pa ngamin makaturog, Reden. Amok nga da pa ka buriburam. Anya ti parikot. Di ka kumagliwak kanyak. Pasensya kan. Diyak imbagbagakan ka. Ngam inyawag ti may sa agayam ko idi pa'y na panalawas. Masakit ka no ni Papa. Anya? Kumusta ka no ngayon? Imawag man itayan. Aadda ka nun iti ospital ni Papa. Aadda iti ICU. Anya pa lang harutar aramidam. Agawid ka na. Tapno mapan mo amon na anyan ti kasasaad ni Papam. Palubusan na nga agawid? Kasanon Mia, kita kasapulan na ka ni Papam. Anya man tinagbalin na susi kyo adwa. Lipatam day giant. Mamatiak nga orayan na ka ni Papam. Sikatad na diti pagilyan tayo. Iso sikatirumbang amang taripato kan kwa na. Reden. Nabayagan nga amok. Marikrik na akayat mo tagawid. Anya man tagbalin a desisyon mo iti panagawid mo. Nakasagana ak, Mia. Anya ka din ti bagbagam, Reden. Amok ka marigrihatan ka ni ti danak. Saan ka nairuam iti kastoy akita ti panagbiag? Nanamnam ay ka no adda ka iti sidong ni Papam. Isa amaawatan ka, Mia. Reden. Laglagi pang ayatan ka. Ti pakaragsakam ti kalkali kagumak. Agsubli ak, Reden. Ikarik day ta. Kat orayam ko mati pa nagsubli. Reden anak, manipod pimanaw dito ni Mia. Kaslapat patayam mutan ti bagim iti katatrabahom iti talon. Awan pa'y inanamon Apolos. Nanang. Mas daaw pa'y ni uncle mo. Tawan pa'y aldaw asaan ka mapanagtrabaho iti talon. Kumpurmi ka daw ngar aramidem ijay. Di ka kanupay aginan na. Kaya't ko lang ti makumikom, nanang. Tapno jak may kawa o na iti kinaawan ni Mia ditoy. Ngam agsarsarita kayo mo't iti telepono saan aya. Pudno, nanang. Ngam dumalat tanod da ditoy. Di na ngamin mapanawan ni Papa na nga pwede kasasaad na. Anak ko. Nalabit ang makapagpanunot tumot na iti kaada na ijay. May kumparanan ton ti biyag na ditoy. Kanijayan da. Ang mga nagbaliw ton ti panunot na, nanang. Kat sana niya agsublipay iti danak. Ay di mo nga min pampanunutan day taa, anak ko. Patpatgan na ka ni Mia. Isu nga amok atong palan na ti Karina. Nga agsublimot laeng kan ka. Sapay la kumarod, nanang. Nasakit niya aklonan no kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Mia. Ni Mia. Hello, Mia. Naimbag tayo mawag ka manan. Wen, tanda importante nga ibagakan ka. Anya day ta? Mapan kami di balasing taaw. Kaya't dagiti kakabsat ko nga ijay ang maipaagas ni Papa. Anya? Pumanaw kayon dito'y Pilipinas? Kasta nga, Rod. Iso kayat ko di agpakadakan ka. Sapay ko mata maawatan nak. Diyak mo't mabalin asaan nakaduan ni Papa mapanagpaagas si Jai. Iso no day tati makapasayat ka ni Papam. Sige, mapan ka. Sa anak ngagbalin atubang iti day ta desisyon mo. Agyaman na, Reden. Pasensya ka no nabayagan asaan ta nagkita. Mailiwakon kan ka.
Nakarkaro pa'y kanyak Mia. Nalaos ti iliw ko kun ka.